ನಮಸ್ಕಾರ, ನನ್ನ ಹೆಸರು ಗೌರೀಶ್ ಆದಿಗೊಂಡೆ, ಝೀಬಾ ಉತ್ಪನ್ನ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಕಾರ್ಯನಿರ್ವಾಹಕ ಬೆಂಗಳೂರು ವಲಯ. ಝೀಬಾ ಒಂದು ಯು ಪಿ ಎಲ್ನ ಅನನ್ಯ ತಂತ್ರಜ್ಞಾನ. ಝೀಬಾ ತನ್ನ ದೇಹ ತೂಕದ 400 ಪಟ್ಟು ಗೊಬ್ಬರ ಮತ್ತು ನೀರನ್ನು ಹಿಡಿದುಕೊಂಡು ಬೆಳೆಗೆ ಯಾವಾಗ ಬೇಕು, ನೀರಿನ ಅಭಾವ ಯಾವಾಗ ಉಂಟಾಗುತ್ತದೆ ಆ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಬಿಟ್ಟುಕೊಡುತ್ತದೆ. ಇದೇ ರೀತಿ ಇದು 5 ತಿಂಗಳವರೆಗೆ ಮಣ್ಣಿನಲ್ಲಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡುತ್ತದೆ. ಝೀಬಾ ಗೊಬ್ಬರವನ್ನು ಒಂದು ರೂಪದಿಂದ ಇನ್ನೊಂದು ರೂಪಕ್ಕೆ ಬದಲಾಗುವುದನ್ನು ತಡೆಯುತ್ತದೆ ಮತ್ತು ಇದು ನ್ಯೂಟ್ರಿಯೆಂಟ್ ಯೂಸ್ ಎಫಿಷಿಯನ್ಸಿಯನ್ನು ಹೆಚ್ಚಿಸುತ್ತದೆ. ಶುಂಠಿಯು ಒಂದು ವಾಣಿಜ್ಯ ಬೆಳೆಯಾಗಿ ಹಾಸನ, ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಮತ್ತು ಮೈಸೂರಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಮುಖ ಮರಳು ಮಿಶ್ರಿತ ಕೆಂಪು ಮಣ್ಣಿನಲ್ಲಿ ಬೆಳೆಯಲಾಗುತ್ತದೆ. ಇದನ್ನು ಬೇಸಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಅಂದರೆ ಫೆಬ್ರವರಿ ಮತ್ತು ಮಾರ್ಚ್ ತಿಂಗಳಲ್ಲಿ ಬಿತ್ತನೆ ಮಾಡೋದರಿಂದ ಆ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ತಾಪಮಾನ ಹೆಚ್ಚಾಗಿರುತ್ತದೆ, ಅದರಿಂದ ಮೊಳಕೆ ಪ್ರಮಾಣ ಕಡಿಮೆಯಾಗುತ್ತದೆ ಮತ್ತು ಇದು ಕೆಂಪು ಮಣ್ಣಿನಲ್ಲಿ ನೀರು ಮತ್ತು ಗೊಬ್ಬರ ಹಿಡಿದಿಟ್ಟುಕೊಳ್ಳುವ ಶಕ್ತಿಯು ಕಡಿಮೆ ಇರುತ್ತದೆ. ಶುಂಠಿಯನ್ನು ಹೆಚ್ಚು ಮಳೆಯಾಗುವ ಪ್ರದೇಶದಲ್ಲಿ ಮತ್ತು ಏರು ಮಡಿಯಲ್ಲಿ ಬೆಳೆಯುವುದರಿಂದ ಗೊಬ್ಬರ ನಷ್ಟವಾಗುವಿಕೆ ಜಾಸ್ತಿ ಇರುತ್ತದೆ. ಈ ಎಲ್ಲ ಸಮಸ್ಯೆಗಳಿಗೆ ಪರಿಹಾರವೆಂದರೆ ಅದು ಯು ಪಿ ಎಲ್ನ ಝೀಬಾ. ಶುಂಠಿ ಬಿತ್ತನೆ ಮಾಡುವ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಝೀಬಾ ಎಕರೆಗೆ 5 ಕೆಜಿ ಬಳಸುವುದರಿಂದ ಮಣ್ಣಿನಲ್ಲಿ ತೇವಾಂಶವನ್ನು ಹಿಡಿದಿಟ್ಟುಕೊಂಡು ಸೂಕ್ಷ್ಮ ಹವಾಮಾನವನ್ನು ಕಾಪಾಡುತ್ತದೆ. ಇದರಿಂದ ಮುಂದೆ ಸಮನಾದ ಮೊಳಕೆ ಬರುತ್ತದೆ. ಮಣ್ಣಿನಲ್ಲಿ ಸೂಕ್ಷ್ಮ ರಂಧ್ರಗಳ ಸಂಖ್ಯೆಯನ್ನು ಇದು ಹೆಚ್ಚಿಸುತ್ತದೆ. ಇದರಿಂದ ಮಣ್ಣು ಮೃದುವಾಗುತ್ತದೆ. ಇದರಿಂದ ಶುಂಠಿಯು ಮಣ್ಣಿನಲ್ಲಿಯೇ ಬೆಳೆಯುವುದರಿಂದ ಅದರ ಗಾತ್ರ ಮತ್ತು ಗುಣಮಟ್ಟವು ಹೆಚ್ಚುತ್ತದೆ. ಝೀಬಾ ತಂತ್ರಜ್ಞಾನವನ್ನು ನಾವು ರೈತರಿಗೆ ಮನವರಿಕೆ ಮಾಡಬೇಕೆಂದರೆ ಮೊದಲು ನಾವು ಹೆಚ್ಚಿನ ಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲಿ ಬಾಟಲ್ ಡೆಮೋ ಅನ್ನು ಮಾಡಬೇಕು. ಇದರಿಂದ ಪ್ರತಿ ರೈತರಿಗೆ ಅವರ ಕಣ್ಣು ಮುಂದೆಯೇ ಝೀಬಾ ಹೇಗೆ ನೀರು ಮತ್ತು ಗೊಬ್ಬರವನ್ನು ಹಿಡಿದಿಟ್ಟುಕೊಳ್ಳುತ್ತದೆ ಮತ್ತು ಮಣ್ಣಿನಲ್ಲಿ ಸೂಕ್ಷ್ಮ ರಂಧ್ರಗಳನ್ನು ಹೇಗೆ ಹೆಚ್ಚಿಸುತ್ತದೆ ಎಂದು ತೋರಿಸಬಹುದು. ಕಳೆದ ವರ್ಷ ಹಾರ್ವೆಸ್ಟ್ ಡೇ ಮಾಡಿದಾಗ ನಮಗೆ ಕಂಡು ಬಂದಿರೋದು ಏನೆಂದರೆ ಶುಂಠಿಯಲ್ಲಿ ಝೀಬಾ ಬಳಸಿದರೆ ಕಡಿಮೆ ಅಂದರೂ 10-12% ಇಳುವರಿ ಜಾಸ್ತಿಯಾಗುತ್ತದೆ ಮತ್ತು ಗುಣಮಟ್ಟ ಮತ್ತು ಶುಂಠಿಯ ಗಾತ್ರವು ಹೆಚ್ಚಾಗಿರುತ್ತದೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಝೀಬಾ ನಿರೀಕ್ಷೆಗಿಂತಲೂ ಜಾಸ್ತಿನೇ ಕೊಡುತ್ತದೆ. ಝೀಬಾದಿಯ ಉಮ್ಮಿಸೆ ಜಾದ. ಜೈ ಹಿಂದ್. ನಮಸ್ಕಾರ, ಮೈ ನೇಮ್ ಈಸ್ ಸಂಗಮೇಶ್ವರ್, ಜ್ವೆಲ್ ಸೇಲ್ಸ್ ಮ್ಯಾನೇಜರ್, ಬೆಂಗಳೂರು, ಕರ್ನಾಟಕ. ವಾಂಟೆಡ್ ಟು ಟಾಕ್ ಅಬೌಟ್ ಎ ಪ್ರೊಡಕ್ಟ್. ಮೋರ್ ದೆನ್ ಎ ಪ್ರೊಡಕ್ಟ್, ಟಾಕ್ ಅಬೌಟ್ ಎ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ಬೈ ವಿಚ್ ಅವರ್ ಜಿಂಜರ್ ಫಾರ್ಮರ್ಸ್ ಆರ್ ಯೂಸಿಂಗ್ ಅಂಡ್ ಅವೈಲಿಂಗ್ ದ ಬೆನಿಫಿಟ್ಸ್ ಔಟ್ ಆಫ್ ಇಟ್. ದ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ವಿಚ್ ಅವರ್ ಜಿಂಜರ್ ಫಾರ್ಮಿಂಗ್ ಕಮ್ಯುನಿಟಿ ಆರ್ ಯೂಸಿಂಗ್ ಸೋ ಕಾಲ್ಡ್ ಝೀಬಾ ಬೈ ವಿಚ್ ಅವರ್ ಫಾರ್ಮರ್ಸ್ ಆರ್ ಗೆಟಿಂಗ್ ಬೆನಿಫಿಟ್ಸ್ ಲೈಕ್ ಗುಡ್ ಅಂಡ್ ಕ್ವಾಲಿಟಿ ಈಲ್ಡ್. Many ginger farmers expressed as they have got 20-25% incremental yield by using Ziba, where it helps to absorb 100% applied fertilizers and micronutrients. Normally, ginger sowing will happen in February and March month. That time, the temperature will be a high, which getting uniform germination is a bit challenge, where the water management is poor. This case, Ziba will help ginger uniform germination and crop can withstand strongly with its better root development in the soil. By this, farmers have got good and quality yield after using Ziba. Ziba also helped ginger to keep crop greenish, which it helps to enhance the keeping quality compared with the control fields. It helps farmers to get better price. With this, as a zonal leader, thought to drive Ziba in our zone. Myself and our team, including our FOs, has convinced about this Ziba, by which we have taken task to drive this technology in ginger. We have shown Ziba bottle demos to all key stakeholders. With this, they have got the confidence and got understand how it works in the soil and help crop to give good and quality produce. Also, our field team
has shown the bottle demos to our progressive ginger growing farmers 1-to-1. And our team has shown this Ziba bottle demos in mega ginger melas, by which all farming community can see how it works in soil and how it helps to get uniform germination, better tuber development and better quality incremental yield. Conducted many number of mega Ziba field days of our model plots to show non-Ziba users where they also thought to use this technology called Ziba. With this, I can say one should feel it personally every season and should know the information about Ziba. It gives satisfaction when farmers are got benefited by using Ziba. With this, we always say Ziba exceeds the expectations. Ziba de umid se jada. Dhanyavad. Namaskar. Namaskara, this is Mukund Gowda, working as a territory manager at Assam territory of Bengaluru zone. Since from last 3 years, I am working in UPL. Major commercial crop of Assam is ginger. In ginger crop, farmers are facing major problem of germination due to the increase in temperature and also uneven distribution of the monsoon. Some of the progressive farmers, they are using cocopeat to mitigate the temperature injuries at the early stages of the crop. So we encatch that segment and we introduced our product called Ziba in our territory, and we taken some of the demonstrations and we got good results in the Ziba treated fields. Some of the key observations what we are observed in our Ziba treated fields are: Ziba maintains the microclimate of the crop, that is, night and day temperatures are maintained by the Ziba, that helps for the even germination of the seedlings and also early crop establishment and crop stand. Ziba also increases the fertilizer use efficiency of the crop, that is, farmers are going for Ziba along with fertilizer at the time of sowing. Ziba reduces the leaching losses of the fertilizer and also it increases the uptake of the nutrients, and also Ziba reduces the compactness of the soil, that is, it increases the porosity in the soil, that helps for the development of the rhizomes under the soil. By all these reasons, farmers are getting 8-10% higher yields what they are doing in the earlier stages. So what my final suggestion is that we already know that due to the global warming and also uneven distribution of the monsoon, underground water is declining year by year, and water is the main constraints for our agriculture. So when you use Ziba in the agriculture sector, we can reduce 1/4 of the irrigation. And please be confident on this product called Ziba, and also use the farmers in the agriculture sector to grow more crops. Finally, but not the least, Ziba gives more than our expectations.